Imaginez le rien comme un sage intemporel, fatigué mais aiguisé, foulant la scène de l'existence. Il nous salue, non pas avec des proclamations grandiloquentes, mais avec des couplets rimés et des piques subtiles envers nos prétentions collectives. Cet ovni cinématographique, conçu par Boris Mitic et porté par la narration rocailleuse d'Iggy Pop, est à la fois une lettre d'amour et une rébellion silencieuse contre la surabondance du tout, dans la vie moderne. Au cœur de Éloge du rien se trouve une symphonie paradoxale, un documentaire dénonciateur sur l'invisible et l'immesurable, une parodie qui se délecte de sincérité, et un poème visuel qui prospère dans l'ambiguïté. Ce qui rend ce projet si captivant, c'est sa structure ou son absence de structure. No saving the world. No noble pretensions. Just portraits of you and me in everyday situations. Pendant 8 ans, 62 cinéastes répartis dans 70 pays ont soumis anonymement leur vision du rien via une plateforme en ligne, dépouillée de tout ego personnel. Ce patchwork de perspectives déconnectées devient une fresque abstraite de l'existence elle-même, une embrassade simultanée du tout et du néant. La philosophie du film évoque l'esprit vagabond de l'éloge de la folie d'Erasme, une critique absurde et satirique, livrée avec un clin d'œil. Realizing how small and insignificant you are cannot be compensated by the size of your car. A big tab at the bar. A sexy avatar. A smashed guitar. Or one last cigar. Mais le rien de Mitic s'aventure plus profondément dans le territoire existentiel. Ce n'est pas seulement un bouffon, mais une entité métaphysique lassée d'être incomprise, tentant de défendre sa présence dans la cacophonie du besoin humain de sens. The question is not how can there be poetry after holocausts, but how can there be holocausts after poetry? Visuellement, le film oscille entre l'éblouissant et le banal, un brise-glace fendant une blancheur infinie, une route désertique s'étirant à l'infini, un panneau publicitaire pour de la nourriture pour chats dans un paysage urbain apocalyptique. Le contraste entre les vers rugueux d'Iggy Pop et ses plans détachés et superbement composés crée des moments de transcendance, mais la répétition risque d'émousser son impact. Le montage finit par ressembler à une boucle, un défilement purgatoire d'images, fascinant mais frustrant dans son absence de résolution. L'ambition de Mitic est à la fois la force et le talon d'Achille du film. La narration tente d'équilibrer des aphorismes ludiques avec des réflexions profondes, mais son insistance sur les rimes et les commentaires universels penche parfois vers le puéril. Les visuels, issus de certains des cinéastes les plus talentueux au monde, semblent parfois écrasés par le poids de leur signification assignée, réduits à de simples illustrations des réflexions abstraites. Et pourtant, les faiblesses du film, ses prétentions, son rythme inégal, ses descentes occasionnelles dans une philosophie bon marché, sont précisément ce qui le rend fascinant. But who am I to say I or we? Am I really nothing? Or just my ego's mercenary? They say I can only be hinted at and never shown.
unlike any other thing currently unknown. But I am actually there in every shot, if you bother to find me. En tentant d'incarner le rien, Mythic révèle involontairement le tout, notre quête sans fin, notre besoin de classifier, notre vénération et notre rejet simultané du profond. Le film n'est pas tant une exploration du néant qu'un miroir tendu à notre existence chaotique, poétique et désespérément incohérente. Comme Dante descendant à travers les cercles infernaux, le spectateur voyage à travers les couches de la condition humaine non pas en héros, mais en témoin amusé. Éloge du rien n'offre aucune réponse, seulement des questions fragmentées enveloppées d'ironie et cousues de mélancolie. En fin de compte, le film n'atteint peut-être pas la transcendance de Sans Soleil de Chris Marker ou la rigueur intellectuelle de London de Patrick Kaye, mais il offre quelque chose de plus insaisissable, un moment pour faire une pause, rire du rien, et s'émerveiller devant tout ce que nous projetons sur lui.